Pemerintah Kota Banjarmasin menargetkan pemberian vaksinasi tahap kedua secara massal ini akan tercapai dalam waktu 10 hari ke depan. Lantaran ada sebanyak 69.000 warga Banjarmasin nang belum mendapatkan vaksinasi tahap kedua. Pemerintah Kota Banjarmasin mentargetkan pemberian vaksinasi tahap kedua secara massal ini akan tercapai dalam waktu 10 hari ke depan. Lantaran ada sebanyak 69.000 warga Banjarmasin nang balum mendapatkan vaksinasi tahap kedua, sehingga vaksinasi massal nang diselenggarakan mulai 4 sampai dengan 6 Agustus 2021 ini akan dapat membantu menyelesaikan vaksinasi tahap kedua. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Dr. Mahli Riyadi SH MH, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Rabu 4 Agustus 2021. Membludaknya warga wayah pelaksanaan vaksinasi tahap kedua, ujar Mahli Riyadi, lantaran vaksin di Banjarmasin sempat kosong. Namun beberapa hari lalu pemerintah kota mendapatkan sebanyak 900 vaksin Sinovac sehingga bisa dilakukan vaksinasi massal. Mahli Riyadi pun menghimbau warga untuk memanfaatkan kesempatan yang diselenggarakan selawas 3 hari ini. Beberapa hari ke depan target kita ini berapa, 10 hari selesai 69.000 orang yang antri vaksin kedua. Dalam 10 hari. Dalam 10 hari target kita paling lama, paling lama ya itu sudah harus selesai. Seluruh orang-orang yang menjadi antri vaksin kedua saat ini di Banjarmasin, harapannya juga didukung dengan ketersediaan vaksinnya. Berarti tidak ada lagi layanan di puskesmas dialihkan semua ke sini gitu? Ada barangkali orang yang tidak bisa datang ke sini, ya lansia, kemudian ya supaya di puskesmas ini tujuannya apa? Supaya di puskesmas tidak terjadi penumpukan, ruangan puskesmas itu kan kecil. Mahli Riyadi berharap capaian target pemberian vaksinasi tahap kedua ini bisa terselesaikan, tentunya harus mendapatkan dukungan dari ketersediaan vaksin di Banjarmasin.